Luwingan merupakan tumbuhan berbentuk pohon dari famili Moraceae suku ara-araan. Tumbuhan yang dikenal dengan nama ilmiah ficus hispida ini berasal dari bioma beriklim tropis basah dengan rentang sebaran mulai dari China Selatan hingga wilayah tropis Asia dan Australia Utara. Di Indonesia, luwingan memiliki beberapa nama, antara lain ada yang menyebutnya Bisoro Sunda, luwing Jawa, atau mongmong Sumatera. Nama ilmiah ficus hispida pertama kali dipublikasikan oleh botanis Carl Linnaeus the Younger pada tahun 1782 Masehi.